Moien, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An d'Myriam huet eis nees eng Übung geschéckt. Villmools Merci Myriam, deng Übunge si super a ginn och immens dacks op exercice.lu ausgefëllt, ugeklickt. Tiptop. Maja, wat passt zesummen? Kombinéiert, dat ass erëm eng Übung iwwert de Passé composé, dat heescht blo, dat ass den Infinitiv, hä? Hunn ech dat? Nee. Blo, dat ass de Passé composé, den de Perfekt, de Participe passé, an rout, dat, oder orange, dat ass dann den Infinitiv, jo. Mat ech dat e bësselche méi propper hei op den Ecran. Déi orange bei déi orange an déi blo bei déi blo. Dann hutt der an engems och schonn Zäit fir iech déi verschidde Verbformen eng Kéier unzekucken. Gedu. Ah, wat maan ech da lo? Also déi orange déi komme jo lénks, sou. An déi blo déi komme riets. Ja, hutt der schonn e puer Verbforme fonnt, déi zesummepassen? Ma da kucke mer eis dat mol un. D'Verb froen. Hien huet mech dat ëmmer gefrot. Zack. An dann d'Verb hëllefen, Ech hunn him net gehollef. Zack. Lafen, Hien ass 77 Kilometer gelaf. Marathonleefer, soss näischt ze dinn. Kommen. Ah. Ah, do ass awer e Feeler. Dat do misst sinn kommen, e n, an dann hien ass komm. Sou. Maachen! Ech verbesseren dat dann herno. Maachen, e n, ech hunn näischt gemaach. Kachen, ech hunn näischt gekacht. Verstoen, ech hunn näischt verstan. Gesinn, ah, dat ass d'selwecht, jo. Hien huet näischt gesinn. Iessen, ech hunn all Dag 20.000 Fritte giess. Héieren, hues du mech héieren oder hues du mech gehéiert? Also ech soen éischter hues du mech héieren. Ech weess, déi do Form gëtt et och, mee bon. Fueren, Ech sinn an Amerika geflunn, mee ech sinn an Italien mam Auto gefuer. Ginn. Ech hunn him keng Sue ginn oder et ass näischt aus him ginn. Dat kann also sinn devenir oder donner, mee ech hunn him Sue ginn, hien ass Dokter ginn, ass dann d'selwecht. Sou, an dann soen, ech hunn him dat 100 Millioune Mol gesot, mee heen ass trotzdem Germanistik op Montpellier studéiere gaang. Liesen! Hatt huet all Dag e Buch gelies, mee lo net méi, well lo huet et Kanner a keng Zäit méi. Sou! Ganz gutt! Bravo! Villmools Merci Myriam, an dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!